Құрметті телевизор қараусылар, хаумығыз құрметті қонақтар. Республикала ең білдәлі, ең әудім емағат ойышмаларының бірі Ағинайдар құры милли кейім бойынса хаталар үстінде үш акция иғлан етті. Бүгін бізді қонақта Ғафури һәм Учалы Ағинайдары һәм Хуз милли кейім хақында боласақ. Әқадыр яқындан танышып кетейік. Yola boyunsa bir tanışıldı, un yaktan başlap кетейік. Сәлем һеҙгә Иремәлдән, сәлем Уйсан яйыҡтан, Европа, Азия тоташҡан, ырыҫлы күркәм яҡтан. Беҙҙең команда Тиләүҙәр, девизыбыҙ Хоҙай башҡорттарға йәйғырға тиң, ете ырыу итеп яратҡан, йәйғырҙай балҡып йәшәргә, берҙәм булырға ҡушҡан, берҙәм булайыҡ беҙ, башҡорттар. Афариндар! Мен Султанова Финзира Сибағат ҡыҙы, Учалы районының Уральск ҡасабаһынан килдем. Ырыуғыз инде ырыуға? Ырыуыбыҙ Тиләү. Тиләу. Афарин алҡышлайбыҙ. Рәхим итегеҙ. Сәрүәрә Халидар ҡыҙы Ғарипова, Уральск ҡасабаһынан Ағинәйҙәр ҡоро етәксеһе. Ай, Афариндар, рәхмәт. Рәхим итегеҙ. Ракипова Гөлйемеш, Ғәлмәжан ҡыҙы, мин дә ауылынан килдем, Тиләүҙәр ырыуынан. Рәхмәт. Ғафуридар, түҙмәй ултыралар бар шундай. Рәхим итегеҙ. Хәйерле көн, әссәләму ғәләйкүм, мөхтәрәм ҡунаҡтар, дуҫ инсандар, туғандар, шат күңелле, көләс йөҙлө, эштә сәмле уңғандар. Сәләм һеҙгә, милләттәштәр, ырыуҙаштар, ҡәрҙәштәр, мүбәрәк байрамдар күрке, уйҙарҙа теләктәштәр. Байрам менән ҡотлайбыҙ, иҫәнлек, һаулыҡ теләйбеҙ. Сәйит Баба ауылы Ағинәйҙәре исеменән беҙ һеҙҙе сәләмләйбеҙ. Ай, рәхмәт, Афарин, рәхмәт. Беҙҙең команда Мырҙаҡай, беҙҙең девиз халҡын, тарихын һаҡлайыҡ, ҡиммәттәрен аңлайыҡ, милли кейемдәр мираҫын һис ҡасан юғалтмайыҡ. Рәхмәт. Ырыуыбыҙ кесе табын, ҡушыбыҙ ҡарағыш, ағасыбыҙ ҡарағас, ораныбыҙ салауат, тамғабыҙ ҡаҙаяҡ, өммәтебеҙ мосолман, эскән һыуыбыҙ мәндем. Ай, рәхмәт, яуғырҙары, рәхмәт. Әссәләму алейкум ва рахматуллахи ва бәрәкәту. Мин Разифа Ишимбетова, Ағинәйҙәр ойошмаһының етәксеһе. Афарин. Фәйзүл Нәфәниә Әкрәм ҡыҙы булам, Сәйит Баба ауылынан. Рәхмәт, алҡышлайбыҙ ҡыҙҙар. Үҙ һеҙгә. Мин Рәйлә Сабитова булам, шулай уҡ Сәйит Баба ауылынан. Мәҙәниәт йортонда фольклор буйынса белгес булып эшләйем. Рәхмәт, яуһын һеҙгә. Хөрмәтле ҡунаҡтар, хөрмәтле уйынсылар, ҡыҙҙар тип әйтәйек. Бына шулай беҙҙең уйынға йыйылғас, уйынды башлайыҡтыр. Һорау шулай аңғыра, иғтибар менән тыңлайбыҙ. Ҡолаҡсын нимә ул? Бүрек. Янмай. Беҙ әйтеп өлгөрҙөк. Бүрек. Ике командаға берәр тәңкә алабыҙ ҡыҙҙар, алҡышлайбыҙ. Ниндәйерәк бүрек кем әйтеп кит ала? Тулыраҡ иттереп әйтеп кит ала, әйҙәгеҙ? Ҡолаҡсың бүректең түбәһендә кейеҙҙән, эргәһе аның эргәһендә уның ҡиммәтле тиренән ҡайылып ошайып биҙәкләнгән һәм ҡолаҡтан елкәдән һыуыҡ килтермәҫкә ошай төшөрөп торған бүрек була. Бына бит уҡыған кеше уҡыған инде бына бит. Уҡып китәйем әле. Бу йәнлек тиреһенән ослы түбәле итеп тегелгән, арҡаны, яурынды, ҡолаҡты тамаҡ аҫтын ябып торған ирҙәр кәпәсе. Алҡышлайбыҙ ҡыҙҙар. Афарин. Һорау ошолай. Матур һорау. Ниндәй ағастың сайырын биҙәнеү әйберҙәре етештереүҙә ҡулланалар? Ҡарағас. Баҫабыҙ, ҡыҙҙар, баҫабыҙ. Ҡарағасмы? Ҡарағай. Сайыр. Нимәнең күберәк була сайыры? Ҡарағайҙыҡы. Шулай булғас, яуап нисек була инде? Ҡарағай сайыры. Шулай бит? Сосновый. Улар унан нимә эшләйҙәр ҡарағай сайырына, кем белә?
Сайырын Ағыды сейнейді. шлейді. Қарағайдың мына сайыры ағып төше бит. Бұна шул ағып төшіп ташқа айлана. Ата, бұна шуланы гәрәбәләр яйды. Әйе гәрәбә яйды. Әйе, шулай. Биден ой бері. Бидәне вай бер дип Гәрәбә әйттем. қаш Бүген була, безнең қаш. тик бидәне вай бердәр һәм милли кием кызлар берәтән кайдыкка апарин. Бuna киләһе һорау ушулай кызлар. Ниндәй яулык ул? Куш яулык. Бармактар басабы. Түлөр яулы. Флюр яулык. Мына француз яулык. Француз яулык. Флюр яулык. Флюр яулык та тидәр. Француз яулык та тидәр. Флюр яулык дейді. Дөрес. Үш яулық ол, екі яулықтан. Мына құш яулык ябынғандар. Әйе. Шундай. Мына құш яулык. Ике яулык. Алаяк матур. Килешә бит әле дигәнгә. Ай, афарин, афарин. Дөрес. Дөрес. Француз яулыгы кушып тегеп эшләнгән яулык атагандар бит. Ике яулыкта кушып теккәндә дә шул я флюр яулык дидер, я француз яулыгы дидер. Берәр тәнкәһездә кызлар алкышлайбыз. Киләһе һорау шулай ихтибар белән тыңлайбыз. Харыусты нисек кигәндәр? Яулық астынан. Так. Менә. Құш яулық астынан. Менә мәсәләгә килгән. Маңлайлық, маңдайлық дип дейтелер. Аха. Һәм нимә дип әйтәһегез? Харусты бездә шул яулыктың астынан, мына баш киеменең астынан кигәндәр. Менә шулай килгән. Сигеулі тақма ол. Бuna ике командага дөрес җавап бирде. Мен шулай да җавап тукып китәм әле кызлар. Оқығыз. Менә беләгез Сергей Руденко дигән этнограф та бит. Билдәле. Ул шулай дип язып калдырган. 50 катын кызлар кашмау менән бергә маңлайды каплап торган тасма таккан. Уны Хараус дип исемләгәннәр һәм дә дөрес ике командага дөрес җавап бирде. Менә тасма дигән. Сигеулі тасма. Берәр тәнкәһездә кызлар. Менә афарин, бик дөрес киләгез. Алкышлайбыз кызлар, кызлар. Әйе. Абына бул һорауды инде. Тыңлайбыз кызлар. Атын кызлардың, ир егетләрнең күндән тегелгән көндәлек аяк киеме басабыз ул инде ул. Сары. Һезнең артта нимә утырагыздар? Сарык. Бер хәрефен алыштырһаң, харык та булып китә мөмкин. Берәр тәнкәһездә кызлар дөрес. Сарык та тидәр. Алкыслайбыз кызлар дөрес. Бuna был һорауды кызлар беләгез микән? Көмбәз. Ниндәй бидәүс икән ул көмбәз? Басабыз ике командага бергә баттыгы якайын әйтә. Тәнкә. Ул йомыры тәнкә ошлай қабарып тора гөнбәт һәм Менә миндә көмбез. тәнкә генә түгел бит, ул бит қабарып тора ошлай. Гөнбәт. Ул ошлай баш түбәһендәге тақыялала булган борын. Хатын кызлар киеменә кушып тегелгән тәнкә. Ялпак тәнкә булма. Юк, ялпак түгел, ул калкып тора. Күрһәттеләр дә, аңлаттылар да. Тинегездә булды. Берәр тәнкәһездә кызлар алкышлайбыз. Дөрес. Тәнкә. Абына тақыяны кызлар ким кигән икән? Басабыз. Кызлар, яшь килендәр кигән. Яшь кызлар. Һөйләшеп калган бергә кызларга да ул. Бергә басагыз килеп турып. Уйлап караһаң, учалы менән Гафури бит сиктәш тә түгел дә инде. Сиктәш түгел. Нисек Балдан һөйләшеп килгән егет. Берәр тәнкәһездә алкышлайбыз кызлар. Афариндар. Дөрес. Табындаштар. Тағыяны яшь кызлар байрамда һәм туйда кигән. Башкортстанның төньяк көнбайыш районнарында 19 буат уртаһына тиклем кулланылган. Афарин кызлар, афарин. Бына был һорауны беләгез микән? Тыңлайбыз. Мәрүәт нимә икән ул? Диңгездән китерелгән. Диңгездән? Диңгездән Мәрүәт. Мәрьям. Ягаларга тағалар. Бидәүс. Кабырсак. Әйе. Кабырсагы ян шундай. Перламутр бу. Ак төстәге перламутр. Менә нимә дип алган? Диңгез кабырсыгының ялтырауыклы эске катламы икән. Менә тулы җавап тукып китәйме? Менә нимә дип алгандар? Шундай юка гына пластиналар кыркыла. Элегелектән төрле төбәктәрдә унан бидәнү әйберләр эшләгәннәр. Хатуда айруса Кытай мәрәвәте югары баһаланган. Чөнки ул зур ясы пластиналар рәвешендә була. Башкорт катын кызларының бидәнү әйберләрендә ешрак, диаметры 3-4 см тәшкил иткән түңәрәк мәрәвәтләр осрайды. Берәр тәнкәһездә кызлар, афариндар. Алкышлайбыз мафар итеп матур. Бына килә һорау. Карале, матур киләгез кызлар. Öyle. Uduğu da aptalmayalım. Күз деймәһен. Ку. Сыптыкрам тимәю.
Абына ниндәй тунды баса тун дип атайлар икән. Тире тунды. Тире тун. Юк, туйда Тундар бирелгән. бөтәле тиңдән була бит. Туйда бирелгән. Инәгә нителгән. Кемдән? Туйга кыздың инә һәм ултын инә һәм шуны гына айта алмыйм. Бүләк Кемгә бүләк? Кайнәгә була инде. Дәрес. Бирелгән тун. Һәдимә тигергә ул. Тун тинек. Әйе, тун. Без туйда бирелгән. Бүләк. Кайнәгә. Мен кызга тиңдем. Кейәү яктан кыздың инәһенә бүләк ителгән тун. Мана төплерәк җавап булды. Без әйткәндән һуң кына. Шуңа күрә берәр тәңкә кызлар, берәр тәңкә апарин. Тулы җавап кияүдең кайнәһенә бүләк итеп бирелгән тун була икән. Афарин кызлар. Менә хәзер фото карая әле менә бу. Милли бидәүс нисек атала икән. Күрмәйбез. Хәзер Селтер. карагыз ихти бар менә карагыз. Юк, был аркага ителә. Мин бастым. Әйе, карагыз. Иңһәлек була бу. Дөрес Иңһәлек. Иңһәлек ул нимә өчен? Ул арттан теге артты Иңде каплай. каплап торган шулай. Әйе, менә ошлай иртән яурынды ла ошлай арттан. Наспинник диләр руслар. Иңһәлек. Иңин аркаһын. Артка ул ситтән каплай, ә уртаны капламай, чөнки уртанан битендә кашмау төшә. Әйе. Шуңа күрә ике ситтән ошлай елкәнән и бөйөр тирәһенән ошлай. Димәк, бу катын кызларның Катын-кызлардыкы. Шулай. Афарин кызлар, әйдә шулай таяк. Бер командага берәр тәңкә. Афарин. Ой, кызлар, вот утаныгыз әдәй. Булай итеп та уйнаган кешеләрдә мин ошо яшькә әйтеп күргәнем булмады. Бигрәк хәтәр булды бүген. Әйдәгез. Тәңкә һанайбыз, кызлар. Башлап китәбез уң яктан, учалылардан. Бер тәңкә, ике тәңкә, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 тәңкә. 10 һораудан 10 тәңкә кызлар. Афарин. Гафурлардан күбрәк дип уйлыйм, мәдрәк дип уйлыйм. Күбрәк микән? Берәү, икәү, өчәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, ай, тагын бар икән. 9, 10 тәңкә. Бuna бүген безнең темабыз, безнең һөйләшүебезнең безнең темаһы бүген үзебезнең милли киемдәр, костюмдар, әйдәгез. Аңлавым сәс шуның менән шөгыльләнә. Иң беренче һөйләп үтәйем, үземнең ягам турында. Бұл безнең Учалы районына Тиләү ырыуына гына караган хас булган яга. Бездә яга тибет. Ул һеҙҙең яҡҡа ғына хас. Хас. Яга тиҙәр. Учалына гына яга тиҙәр. Түшелдереп тә. Уның 8 өлөштән тора. Күп өлөше ҡорҙары менән уртала тора. 12-11 рәт була. Бүлмәләре, һапма, мында бил бауы бар. Һәм һәр бер сеткаһында бар уларҙың тояҡтары. Мына өҫтәге тояғы, аҫҡы тояҡ һәм пәрҙә киндек тапҡырында була. Ул күҙ тейеүҙән, насар күҙҙәрҙән һаҡлаған. Һәм мына минең күлмәгем Һыпайта исеме. Һыпайта исеме. Мында кештәк ҡуйылған. Һәм мин флюр яулығым. Француз яулығы. Француз яулығы. Бана бит, ҡуш яулыҡ. Менә улар боронғо кейемдәргә тап киләме? Менә ҡайҙан алаһығыҙ? Шундай мәғлүмәттәр. Минең үҙемнең тыуған ауылымда күптәнге яғанан башлап шунан ҡарап эшләнем. Һәм мин быны ярышта, конкурста беренсе урын алдым. Ул тәңкәләрдә үҙегеҙҙә һаҡланғайнымы? Нисек ата-әсәйҙән ҡалған әсәйҙәрҙән? Йыйҙым. Тәңкәләрҙә йыйҙыҡ, флюр яулыҡтар, ысындарҙы йыйҙык. Былар беҙҙең ысын элекке флюр яулыҡтар. Ә күлмәкте инде Шытованың күлмәгенә китабына ҡарап эшләп алдым. Үҙегеҙ тегеп алдым. Бына һаҡал дип нимәне әйтәләр? Менә мин ошоно нишләптер һаҡал дип уйлап йөрөйҙөргәйем, түшелдерек. Беҙҙең яҡта яға тип әйтәләр. Түшелдерек дип әйтәләр. Башҡа яҡта һаҡал дип әйтәләр. Һаҡал дип әйтәләр. Беҙҙә яға йәки түшелдерек. Йә, булмаһа яға инде бит. Хәҙерге заманса итеп таҫтар. Үҙемә эшләп алдым. 3 метр оҙонлоғондағы 42-45 сантиметр киңлегендәге миткал, ситса йәки индер миткал ул таҫтар. Уны борон беҙҙең бит инде ҡатын-ҡыҙҙарҙың кейеме, ҡыҙҙарҙың үҙенең бер төрҙө кейеме, урта йәштәге ҡатындарҙың кейемдәре үҙенең бер төрҙө, ырыуҙан ҡалғас,
қатын-қыз, олы яштағы қатын-қыз рәтіне кірген де, ол өзінің бедеуістерін түшілдірген хақал дегенде, мына хақал, ал хағы деп әйтіле бетінде. Түрді ерде түрді шашлай тілейтілі. Мына жол түшілдірген бедеуістерін өзінің варифтарына бөле кеткенде, өзі еңілейтілген, әммәләкін елы, оңайлы кейімге күскен ол. Олы яштағы қатын-қыздың образын тіргедіп маташтым енді мен өзімсе. Интернеттан мәғлумат едім, китаптардан мәғлумат едім да. Тафтар ол сегеулі осы алға түшіріп, башты 2 мәртебе уратып, икенсі осы арқаға халынып, ябынған мынаяты олы яштағы қатын-қыздың. Ол тафтар үстінен тупай тейбедіңді біз. Мына баш кейім ол бәрхаттен болған, сейті мына шылай янлік тирихіменен биделген, қалпақ, мінен я кейден басып та кейген ол. Кейев тупайдың ол хаулық қала файдаға бар, мұнғыла файдалы. Хәм камзулында одан айтқан, янбашын қаплап тұрған оланың елыла, оңайлыла. Бұл олы ештегі қатын-қыздардың кейімі, бұл қата деп атала. Қата ма? Қатын-қыздардың, қоңысын біз тула бастық. Хәм шул туланы бивені сарық бору деген ней, мына шулай бору бидек қалына сигіп. Бұл учалы яғында қызыл өксет аяқ кейімі деп атала екен әлі ол. Шундай есімелі бар. Бұл сарық, тоже сарық. Олардың қата болғас, олардың туфлиге біріктіріп ішленген. Шулық нейден ішленгендерінде туланан, тула итіп хоғылған, мана мотор итіп. Күнден асты? Асты күнден, таваны, өскі үйді менен таваны, күнден ішленген. Таваны туда қалға, алыштырғанда күнін қоңысы әр уақыт яңы матур болып қала келген. Сарық тубықтан өсте болырға тейіш, ұзынлығы. Бәкелден аста қасмау мұнан бәйлеп қояң. Түшмәхін өсін. Мына бұл қысмаулы мен өз түрді ептен ішләгенмін. Осында суғы бар. Элеккі заманда еңгелер тәнейдеріне қысмау бөләг еткендер. Енге бөләгі болған. Ең матур һәм мәшәқәтлі ері бору. Қызыл материалды алабыз да, бір осын борып, нығытып, мына мен тулала кетіргенім, тулаға халып, артына матур етіп, нығытып барабыз. Борып барабыз. Мана шулай айтып. Шуғала бору дегендер ме? Құсқар бидек барлыққа кетірәбізі, біз аны әне-менен нығытып барабыз. Мана шул құсқар бидектер барлыққа келе. Мана шул құсқар бидеклер. Ирдердікін біз музейде көрдік, олардықы алдан әдгіне. Әдгіне, олардықы әдгіне. Рахмет қыздар. Бізге келген қонақтар өздеріменен күстене салып келдер. Бұна біз учалылардан неме күттәйік? Бізден күстенес ағинейлер тақмақтарына халынған бейеу кейім тұрағында, милли кейім тұрағында бейеу. Милли кейім тұрағында ағинейлер бейеу. Сақырая қайда термәбетін түріне рақым етігіз. Бол ихи төтілі күлмәген бір камзулы İşleri bol iyi tökeli kulmegen bir kamzulu bula işleri üsüretli kömüşten kötanıt alır tilevdi üsüretli kömüşten kötanıt alır tilevdi Onu yaşta ağineyder toftar beyle hem matur Ay aferin, rahmet kızlar, ilk ketkes matır oldu. Sol tekli matır oldu, rahmet. Hürmetli televizyon karroslar, hürmetli konaklar, kızlar, şundan bizim birinci tur adağına etti. Alda ikinci tur bizim bundan kalığız.
тағыла қызығырақ боласақ. Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий. Одеяла, подушки, перины, верхней одежды для взрослых и детей. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена в торговом центре «Башкирия» Lifestyle Центр. Башқұрт энциклопедияғы ғилми нәшірияты Башқұрт энциклопедияғының 7 томлығын Русса башқұртса хүдліктер һәм башқа популяр ғилми басмаларды хатуда тәқдим итә. Өлкән әдиптер һәм әдәбиятка яңа аяк батусылар ихтибарына. Нәшрият тиз арала ижадыгыз тупланган, һез теләгән форматтагы китапты бастырырга ярдәм итер. Белешмә өчен телефон 251-02-27. Безнең адрес Өфе калаһы, Революция урамы 55-нче йорт. Хөрмәтле телевизор караучылар, кунактар, уенчылар, икенче тур. Беренче тур кем сосрак дип аталды бит. Ә икенче тур кем башлырак дип атала. Әйдәгез ушаллар, уңдан булгас, уңдан булган, yola булгас, yola булган. Һездән башлайык, кайсы өлкәнне хайлайбыз кызлар? Мәдәният. Мәдәниятте хайлап карайык. Мәдәният аңламса өстән кашулай бит. Өстән булган. 62 халык телендә йырлыган йырсы. Кем икән ул? Мәгафур Хисмәттуллин, Мәгъфирә Галиева, Илфак Смаков, Роза Аккошукова. Һәм һезнең җавап Мәгъфирә Галиева. Мәгъфирә Галиева өстән һезнеке кызлар бит алкышлайбыз. Өстән апариндар. Ул шул халыктың киемендә сыгып, бuna күргәндегез хәтерләйгез. Шул киемдә сыгып 62 телдә йырлаган йырс. Һәм дә Гафуридар хайлай нимәне? Халык ижадын. Халык ижады әлбиттә өстән шулай да инде. Ярахын. Кияу ягынан туйга килгән күстәнәс нисек атала? Кияу юасаһы, күмәс, әвин буткаһы, кияу каласы. Һәм һезнең җавап нимәне? Кияу юасаһы. Та-та-тири-та-тирда кияу. Өстән һезнеке кызлар әлбиттә дөрес әйттегез. Алкышлайбыз. Хайлайдар, учалылар кисеп сыккан ердә, Урал каялары уртаһын. Кешем ямгыят булһын. Бана шул һәйбәт. Өстәнкәле карау, ахыра ошулай яңгырай. Рассам Касим Дәүләт Килдиев, зәңгәр күлдәкле кыз рәсемендә. Кемде үрәтләгән икән бuna? Күрәгез рәсемде. Суфия Кусимова, Мәрьям Мустафина, Мәрьям Буракаева, Мәрьям Солтанова. Кемде вакыт бар кызлар, 15 секунд уйлайбыз. Буракаева. Монда 3 Мәрьям да 1 Суфия бит. Мәрьям Солтанова тун. Кушим. Һәм Мәрьям Мустафина. Һәм һезнең җавап нимә булды? Мәрьям Мустафинага охшаган ул. Мына бұл дөрес җавап бирдегез. Мәрьям Мустафина кызлар куркып кына әйтәләр. Охшаганмы? Охшаган, әйе. Хүрәттәге кыз Мәрьям Мустафина Биләрит районы Усмангал авылыннан рәссам бұл картинаны 1928 елда язган һәм дә өстәнкә язган. Алкыслайбыз кызлар. Хайлайбыз. Әдәбиятты хайлайбыз. Ох, әдәбият. Әлбиттә әдәбият без нимә инде ул? Зәйнәп Биишева тарафынан Николай Гогольдың ниндәй әсәре тәрҗемә ителә икән? Вечера на хуторе близ Диканьки, Ви, Тарас Бульба, Емеш. Дигән. Зәйнәп Биишева Гогольдың ниндәй әсәре тәрҗемә ителә? Гогольдың әсәрендә. Тарас Бульба дип уйлайбыз. Һәм дөрес уйлайбыз, дөрес җавап ул. Тарас Бульба өстән кайды кызлар алкышлайбыз. Вот кызыгыз, Калай итеп кына әйтеп туктатып алырга мин аптырайым. Табигать? Күлдәр иленнән килеп, табигатьте алмак без. Дөрес булмас инде, һәм дә табигать. Нимә ул корт баш? Иңлегенә арау. Кипкән корт, диңгез кабырсагы, бал корты карышлавыгы, корт агуы. Диңгез кабырсагы. Дөрес өстән кайдыке. Корт башкорт халкында күз тиюдән хаклаусы бетте һәм бидәне әйбере буларак кулланылган бәләкәй генә диңгез кабырсыгы. Афридар? Фән эшмәкәрләре ярата. Мин үзем фән кешеһе буларак изге катын дөнья тереклегендә иң куәтле бер таяныс дип
Кем әйтті екен? Ризаиддин Фәхриддин, Мифтахиддин Ақмолла, Мұхаммед Сәлим Үмітбаев, Шихабиддин Мәржәни. Бұл қыздар ысынып та ауыр хорау түгел. Ризаиддин Фәхриддин. Дүріт, мұна бит қайдан? Дүріт жауап бердіген. Әмді үш тәңкі, хіздікі қыздар. Әмді біз тәңкі ханай бөт. Мен тәңкі ханыр қайратам енді. Учалылар. Bir тәңкі, 2 тәңкі, 21. 22 тәңкі қыздар. Бына ғафыридардың бірәу, 2-әу, 22. 22-ге, 22-ге тегіт барауады, үлескенсе тегіт барауады деген мұлан. Қыздар, едегіз, ғафыридар мәңлешіп кетейік. Бұны маттур болып, ялтырашып, нұрдар сәсіп, нұрдар бүркі ұлтырағыды, әлі қайдан біз ғафырилар тип ұлтырағыды, едегіз. Кейімдәрігіз қаққында келешіп кетейік әлі. Яра біз табын ұруы башқұрттары. Табындардың кесі табын ұруынан. Әм бұна бүгінгі біздің темабыз бетінде хаталар үстінде іш тип. Бұға текілім ұсынап та біз башқұрт халқының милли кейімдерін сәхна кейімдері менен бағаланық. Сәхнелі кие тұрған кейімдерді біз башқұрт кейімдері тип аңланық. Әм шуның менен сығыш яғанық, қайда бар хақта шуны кейдік. Бұна қәдір біз ұшы кейімдері біздің тарихын нықлап үйрене башлағас, өде біздің асылыбызға қайтып, башқұрт халқының милли кейімінің бұрынғылығын аңлап, бұна ұшындай матур кейімдерді қәдір өде біз кие башланық, тегіп кие башланық. Бұна бұл біздің үстімізде елен. Бұна бұл елен. Хізде ол сіл тәртіп аталға, бізде оны хақал деп үйрен. Яға тенілері бар. Яға, түшілдерек деп еттігі. Бұна бұшы біздің хақалдарыбыз, өді біздің табын, кесі табын ұруына қас болған, ерлікте ішленген бұл өді біздің хақал. Біздің еленібіз, бұл елен. Hem tabiği materyaldan dikilgen küldegi biz buna bu oşu milli kiyimlerimizi sınlap da türlü bayramlarda giyalabız, türlü usraşularda giyalabız. Buna men özüm okutusu olarak onday oşu kiyimler menen mektepkele barıp okusar aldında көрһетіп сығыш ярға Bulatip eytallarının bütün orunlarda da biz milli kiyimimizi danlarga, onun asılın anlarga teyişbіз. Çünkü kiyim ol bizim tarihimiz, halkımızın burunğuluğun, ustalığın көрһеткен, onun tabiat beyliligin көрһеткен, hem tabiat menen beyli bulgan ilişleri, onların ornament, bidevlerinde, şu bizim milli kiyimlerimizge halgan türlü bideklerde sağılar. Әлі milli kiyimde, milli bidevisterde unutulgan hem әлігі тергеделі башланмаған ені. Bir 15-20 yıllık mekan birinci haqaldı men bide başlagan saqta, şul көршілі менің әбейім бар ені, 20 yılғы Нәсим әбейім мәрхума. Ул келіп кірділі, Бuna min bələkəy saqta tey uşlay keyip yürülər yeri turğanlar. Bayramğa, ayatqa baralar tey suqmarılışıb yürü turğanlar. Uşu başındağı qaşmauı, haqalı nıq yaltırap turğanda buna ikinci türlühü бар. Buna oşundan da oşundan xəsit etib atalayını onu hatib buna şulay menə höylab sıqqayını. Hem buna uşu yelenderge kelgende buna yelenderдің bidəktəri düşürülgən. Ular mening qart өләсәйімдің qaynağı bay mulla qızı bulğan indi. Onun yeleni bulğan şunday, hem onun fotoları бар ини. Uqalardan oşlay keng itip halınğаны evet, көрінә. Keng uqalar, keng bidəktər, mına oşundağı ösmöyüş bidəktər, ular nıq tege asıq bulub көрінә indi. Mına fotolar, şulardan bidəktəri бар. Hem adaq edilənə turğas, buna bu yelendəgi bidəktərдің halыныşı, tənkelərдің halыныşı, oşu үзебеҙҙең нинди yerdə yaşayıbız бит. Ana şunun təbiğatının sağlışı ekan, mına tauдар ekan, тигетлектәр, yerlikкә карап, нинди ağaçlar үҫә манда. Кейим ҡәҙерле булған бит инде ул ваҡытта. Һәр ваҡытта тегелеп тормаған. Елән бигерәк тә ғүмерендә бер тегелгәндә, мына ошо ниләрен ҡатлап теккәндәр туҙмаһын өсөн. Аҙаҡ уны алыштырып булған мына ошо биҙәктәрен. Bana benim bir tuğan ennemden kızı işlemi. Ramile isimli halobuz. Osunday hakaldar işley. Bana Feniye Akram'ın üstünde suluk hakaldar. Ay hayın özümüzün rayonda her bilemeli ağineyler osraşığı bula. Şunda biz milli kiyimlerimizi giyebiz.
хакалдарыбызды куябыз, кашмаударды, бик матур байрамдар үткәрәбез. Һәр биләмә үзенең агынайдар йыйыннан йыелышын үткәрә. Безнең балалар бит инде үзебезнең мәдәният йортында шундый ук милли киемнәрне киеп, бейдәр, йырлайдар, алар был киемнәр менән таныш. Ай, афариндар кызлар, рәхмәт яугырдар. Алкышлай агайдагы бер рәхмәт. Гафурилар, менә күрдегез учалар инде матур итеп. Падрдинта. Әһәдән. Безнең дә үзебезнең төбәккә арналган такмактарыбыз менән, ошо милли киемнәргә арналган такмактарыбыз менән һезгә бүләккә безнең биюбез бар. Каршы алабыз, алкышлайбыз. Рәхим иткез кызлар, әйдәгез. Бик матур булды кызлар, зур рәхмәт. Алда өченче тур. Видео һорау. Дүндүгди. Компания «Башкирский гусь» предлагает мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на центральном рынке по адресу город Уфа, улица Цурюпы, 97 и в торговом центре «Башкирия Лайфстайл». Базар номер 1 по адресу город Уфа, улица Менделеева, 205А, а также на сайте bashguсь.ru. Хәзер карайбыз экрандарга видео һорау. Хөрмәтле алтын тирмәле катнашучылар. Сезгә Ишембай районы Салих авылынан Кайдар сәламнәре җибәрә укытучы Вали Галиев. Элек интернет селтәдә юк вакытта безнең халык ямак куйыша торган бит инде. Ана шуна өчен бүгенге һорауымда мин сезгә ямак формасында әзерләнәм. Бухаранан килгән бел, уртаһында тел, алты аякка ике ката. Нимә ул? Бухаранан килгән бел, уртаһында тел, алты аякка ике ката. Бухаранан шул емеш-җиләк күрсәтә. Кызлар әзер булһак, әйдәгез дөрес җавап тыңлайык әле. Дөрес җавап Бизмән. Хәзер командаларның җавапларын карап, дөрес җавап Бизмән тине һәм ике командала. Дөрес һез тука пилмән дип язганыгыз. Асыгып утырабыз. Дөрес, ике командага 3 тәңкә кызлар алкышлайбыз. Бухаранан килгән. Бухаранан килгән, әйе, Бухаранан. Уртаһында тел. Нигә куелган бит инде теле ике якка, ике тәрилкә. Тәрилкәһе ката, алты аякка. Шул катага өс сипме, алты аякка ике ката. Афарин. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле уенчылар, безнең уен ошымын адагына җитте. Тәнкәләр ханын үзегә аңланыгыз 25-кә. 25 кызлар Афарин. Мына бездән Афридарга бүләк. Истәлеккә. Үзегә эшләгән була. Ай рәхмәт яугырды. Түтәйләр, Нәгыйм, был һезгә бездән бүләк. Зур рәхмәт. Истәлек итеп кенә киевермен мин. Афридар һәргә һүт. Башкорт халкының милли ризыгы бауырхак булыр. О, сәйсәнегез бергәләп кызлар. Сәйсергә һәм кул эшләребез Sizin barığızға da bizden uşunday kul işlerimizi бүләк итәбез. Ай матур, бuna бит. Үдебез бәйләгән. Кызлар әйткәндәй, бүген һезне котларга кем килгән дип уйлайыгыз? Республиканың Агиләләр корының итәкчесе, Кишкә газетаның баш мөхәррире Гөлфия Янбаева, билдәле журналист. Хаумыгыз, минең агынайдарым, хаумыгыз хөрмәтле телевизор караучылар. Бөтә дөньяла бүген хатын-кызлар матурлык сирен эзләйдер. Әмма ләкин безнең башкорт хатын-кызларына әллә нинди сир
эҙләргә түгел. Бына ошо үҙебеҙҙең өләсәйҙәр кейгән, әсәйҙәр кейгән милли кейемдәрҙе кейҙереп ҡуйһаң, был матурлыҡҡа берәү ҙә тиңләшә алмай. Балҡып ултыра. Афариндар. Ағинәй ойошмаһының беҙҙең тәүге саҡырыуы ошо үҙебеҙҙең милли кейемдәрҙе ҡайтарыу саҡырыуы булған ине. Үҙҙәре кейемдәрҙе тегәләр, эҙләнәләр, улар хәҙер үҙҙәре ғалимә булып бөттөләр. Беҙҙең ҡыҙғанысҡа ҡаршы бына ошондай матди байлығыбыҙҙы өйрәнеүсе ғалимдәребеҙ бик әҙ. Biz Rudinканан ҡарап өйрәнәбеҙ, Шитованан ҡарап өйрәнәбеҙ, Камалиеванан ҡарап өйрәнәбеҙ. Һәм бына беҙҙең һәр районда, мәсәлән, Учалла Азат Ғарипов дигән беҙҙең ғалимыбыҙ бар. Ул ҡыҙҙар менән, ағинәйҙәр менән туҡтауһыҙ кейемдәрҙе өйрәнә. Бына әле Ғафуриҙә Рәйлә Сабитова, ул яҙыусы, ағинәйҙәр менән бергә шулай табын ырыуының кейемдәрен эҙләү буйынса улар да эш башланы. Бына беҙ кейемдәр эшләнек, әммә ләкин хаталар күп һуңғы ваҡытта. Һуңғы ваҡытта түгел, ғөмүмән бөтәһенең дә кейем кейгеһе килә, бөтәһенең дә түшелдеректәр эшләп, ҡашмауҙар эшләгеләре килә, әммә ләкин беҙҙең хаталар күбәйҙе. Шуның өсөн беҙ йыл башынан быйыл хаталар өҫтөндә эш тигән акция иғлан иттек. Һәм бына шул акцияға иң ҡушылған минең төбәк ағинәйҙәре, улар әлбиттә Учаллылар, бына хәҙер Ғафуриҙәр ҡушылды, ә бына төньяҡ көнсығыш райондар, Салауат Мәсетле, Балаҡатай, Ҡыйғы, Дыуан райондары, уларҙың инде кейемдәре ысынлап үҙҙәренең ырыуҙарына, үҙҙәренең төбәгенә хас булған, улар инде күптән эшләп бөттөләр. Бына минең башымда кейеп торған, ниндәйҙер теге һорау тыумаһын дип әйтәм, минең башымда кейеп торған был ҡалфаҡ, башҡорт ҡалфағы, ул төньяҡ көнсығыш башҡорттарының ҡалфағы. Унда инде улар ҡалфаҡ ҡына түгел, улар ҡыя-таҡыяларҙы ла тергеҙҙеләр. Ғөмүмән бына иҫ киткес эштәр эшләйҙәр. Был ағинәйҙәр, әле бына беҙ Разифа әйтте, Рудинкалағы был күп ырыуҙарға хас булған һаҡал эшләнеләр улар, уларға ла хас, юрматыларға ла хас. Һәм әлбиттә беҙҙең стилләштерелгән әйберҙәр, менә әле Учаллылар бүләк иткән әйбер, ул стилләштерелгән, ул башлыса беҙҙең баласағаларға, ҡыҙҙарыбыҙға бара. Беҙҙең ағинәйҙәр стилләштерелгәнде улай бик тағып бармайҙар. Хәҙер улар бына ошондай етди эштәр менән эшләйҙәр. Афариндар. Яңыраҡ ҡына Учаллыла булып үткән беҙҙең йыйыныбыҙҙа Учаллылар шундай саҡырыу ташланы. Ҡыҙҙар, әйҙәгеҙ әле шул йөн ойоҡ менән галуштарҙы ташлайыҡ. Һәм беҙ менә ошолай сарыҡ, ҡаталар һәм Ғафуриҙәрҙә ситектәр тектереп алдығыҙ бит. Ситектәргә ҡайтабыҙ хәҙер. Бына был дур эш эшләнеләр, Учаллылар был сарыҡ ҡаталар буйынса. Бына шундай афарин эштәр эшләйҙәр ағинәйҙәр. Уларға берәү ҙә ҡушмаған был эште. Улар үҙҙәренең, бына шул үҙҙәренең теләге менән, үҙ энтузиазмдары менән, бына ошо эштәрҙән хәҙер уларҙы айырып алғыһыҙ түгел. Беҙ ауыл менән ауыл, район менән район, сит өлкәләр бөтәбеҙ бергәләп аралашабыҙ. Бына йәй көндө Ғафуриҙәр 45 райондың ағинәйҙәрен йыйып, республика ағинәйҙәрен ҡорон үткәрҙеләр. Рәхмәт уларға, Учаллылар да йыйып тора. Бына шулай ҡунаҡлашып, беҙ аралашып, был беҙҙең башҡорт халҡының матур көн итмеше, матур йолаһы, һәм шул йоланы беҙ тергеҙеп тергеҙәбеҙ. Аллаға шөкөр. Рәхмәт һеҙгә. Әлбиттә, мин һеҙгә Киске Өфө гәзитенең бүләктәрен дә китерҙем. Был ағинәйҙәр минең ғөмүмән Киске Өфө гәзитенең иң төп яҙыусылары, уҡыусылары. Артабанда бергә булайыҡ. Артабанда бергә булайыҡ. Уңыштар һеҙгә. Беҙҙең дә әлбиттә бүләктәребеҙ бар. Беҙҙең Серафимовский ҡаҙмамығы фабрикаһына бына ҡыҙҙар күрәһегеҙ. Ошондай күпереп торған мендәрҙәр. Һәм әлбиттә бына Зәйнәп Биишева исемендәге китап нәшриәтенән матур китаптар. Һәм дә әлбиттә башҡорт энциклопедияһынан бына ошондай энциклопедияларҙы хәҙер ҡабул итеп аласаҡһығыҙ. Ҙур рәхмәт һеҙгә, ҡыҙҙар, ағинәйҙәр, шулай итеп матур иттереп йәшәгеҙ. Уңыштар һеҙгә, уңыштар ҡыҙҙар. Һәм әлбиттә иҫәнлек, һаулыҡ. Ҙур рәхмәт. Әмин Нәғим Нурғән, киләһе осрашыуға тиклем һеҙҙең менән ҡушлашам. Иҫән һау булығыҙ.